Iya. Afa ammana salama, salama mi ko lino na de tasalama ko ahera. Iyaro tasappa salama-salama ki ko lino, tasalama mato matu esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Fakko salamakengngi bawa ko lino, sedangkan kafiri e salama-salama. Coba gare lihat Firaun. Sifungenna tau Firaun de nengka nakennai lasa. Iya. Jaji ko salama-salama mi bakko lino, de'pa nerissa salama ki ga ko ahera. Iyero taccue ri petunjukna agamae, ko loki salama ko lino, salama to esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Ya, jadi ini persoalan akidah. Fassewwa iyaro atitta, Puang Allah Ta'ala mani bawang isompa. Katoje tu tau makkeda, "Ai, de, na Fuang Allah Ta'ala matoje, Ustaz, usompa iya." Iya. Ualami perantara iyaro ajuewe. Ualami perantara iyaro batue. Ualami perantara saloe. Manengka iyaro melo tala perantara. Fega malebbi rufa tauwe na iyaro. Aja na nakkoroki mala perantara, yakko idi assempajanni, assempajang penniki, marellau langsungki Puang Allah Ta'ala, degaga cau lebbi rufa tauwe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innad dina indallahil Islam. Sadaqallahul azim. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, tosukkuru mappoji lao ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana Fuang Allah Ta'ala, natofada engka maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakka'e. Tentu de'gaga laing akkatta sangadinna fada maelo'ki lolongengngi rio simatana Fuang Allah Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada pimpinan para mujahid dan penghulu seluruh makhluk, orang yang telah mengabdikan seluruh hidupnya li'ila'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Fuang Allah Ta'ala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakka'na salawatta laoki Nabitta, insya Allah kita termasuk ke dalam golongan tau lolongeng syafaatna Nabitta esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Satu-satunya nabi yang berani menghadap kepada Allah, manganroang-roangngi umma'na, manganroang-roangngi rufa tauwe esso ri munri, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wettunna ifaddeppungeng tauwe ko fada mahsyar, mulai manusia pertama Nabi Adam alaihi salam, sampai manusia terakhir. Bayangkan egana tau. Yakko mappammulai manusia pertama Nabi Adam dikumpulkan di padang mahsyar, menurut Nabitta iyaro wettue sijakka mani matanna essoe fole ki uluewe. Dalam keadaan telanjang bulat. Ya. Sedangkan kue linoe, yakko essoi nafole fallaewe, ya, maga fappeneddingnge. Apalagi di padang mahsyar, mega toni tau. Iya. Baru diadili tauwe. Makanya pada waktu itu, siselle-selle tauwe jokka mangolo pertama ko fangulutta Nabi Adam. Adam, angoloakki ki Puang Allah Ta'ala bara weddingngi magatti selesai urusangnge. Makkeda Nabi Adam, "Saya tidak berani menghadap kepada Allah. De ubarani ya mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Pura ulanggar farentana Puang Allah Ta'ala. Pura ulanggar laranganna Puang Allah Ta'ala. Nacciangi wanre buah khuldi, wanre mui, metaukka ki Puang Allah Ta'ala, ciaka mangolo." Jokka si tauwe ko fangulutta Nabi Nuh, "Iko si fale Nuh." Makkeda Nabi Nuh, "De to ya ubarani mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala. Pura wello duangeng mate maneng kafere'e, telleng lino." Fa iyatu Nabi Nuh 950 tahun berdakwah, makurang ladde'mi lo maccueriwi. Iya, bukan mai ko saraki ratuna 50 taung maddakwah, nampa makurami pengikutta. Cau'i, aga nafo Nabi Nuh, "Eh Puang, aja lalo nagaga tasesa kafere ko lebo'na tanaewe." Akhirnya, tellengngi lino. Iyatonaro tau ri mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala, fa pura nello duangeng mate maneng kafere. Metau kaya mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala. Jokka si tauwe ko Nabi Ibrahim, "Iko nafale Ibrahim, mangoloakki ki olona Puang Allah Ta'ala, iko tosi ambo'na tauwe dari segi agama." Fa iyatu Nabi Ibrahim, ambo'na tauwe dari segi agama. Magai? Nasaba dua anakna fangulutta Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Ishak mancaji nabi maneng. Sininna nabie, imunrinna Nabi Ishak sampai Nabi Isa, keturunanna maneng Nabi Ishak. Berarti keturunanna to Nabi Ibrahim. Iya tosi Nabi Ismail, seddimi keturunanna mancaji nabi, mancaji rasul, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jaji sininna tu nabie munrinna Nabi Ibrahim, keturunanna maneng sampai Nabi Muhammad. Makanya yakkeda iko nafale lo mangoloakki ki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Ibrahim, "De to ya ubarani mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala. Puraka mabbelle siseng seumur hidup saya. Tidak berani menghadap kepada Allah." Sisengmi mabbelle. Yakko idi wekka siagaki mabbelle. Iya. Kemudian matterusi tauwe ko Nabi Musa. Magi Nabi Musa najokkai tauwe, Nabi Musa mawatangngi na masegge. Mawatang na masegge. Onro watanna Nabi Musa, pura nafallalammi tauwe massasai nasorongngi matteru mate. Iya, Nabi Musa. Bahkan dalam kitab Malakul Maut wal Anbiya, satu-satunya nabi yang pernah memukul malaikat maut Nabi Musa. Iya, Nabi Musa. Dan memang itu Nabi Musa simbol keberanian, kekuatan, karena dia menghadapi kekuatan yang sangat besar, Fir'aun laknatullah alaih, yang pernah mengakui dirinya sebagai Tuhan. Jaji makkeda tauwe, "Iko fale Musa, lo mangoloakki ki Puang Allah Ta'ala, bara magatti selesai urusangnge." Makkeda Nabi Musa, "De ubarani mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala, puraka fauno." De namelo mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala. Nasaba de gaga mangaku pura manenni ambo'na tauwe, tau fammulangnge, tau segge'e, de galo mangaku satu-satunya nabi yang berani menghadap kepada Allah, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya beruntunglah kita sebagai umat ko Nabitta, yang tentunya yakko Nabitta mangolo ki Puang Allah Ta'ala, yang pertama-tama nanganroang umma'na nellaungeng assalamakenna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tentu itu yang paling utama. Makanya mudah-mudahan Ya, saya selalu berdoa, semoga kita termasuk ke dalam golongan umma'na Nabitta tongeng-tongeng. Iya, umma'na Nabitta tongeng-tongeng yang insya Allah akan mendapatkan syafaatna esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Iya. Ki mancaji umma tongeng-tongeng ko Nabitta. Iya. Agama yang dibawa Nabi Muhammad adalah agama Islam. Dan di dalam Al-Quran disampaikan, "Inna dina indallahil Islam." Sitongeng-tongenna agama natarimae Fuang Allah Ta'ala, ad-dinul Islam, agama asellengengnge. Iya. Tapi iyana farellu rifahangngi. Fega iyaro selleng natarima Fuang Allah Ta'ala? Iya. Ammana mangakumi aleta sebagai selleng, tetapi iyaro ajaranna sellengnge de'pa nato termasuk ke dalam golongan orang-orang yang betul-betul madeceng asellengetta. Iya. To malebbi'kang ke hadir, engka eppa passaleng harus nafadecengi tauwe nampa yaseng makessing asellengenna. Ini ada empat hal. Iya. Aga iyaro farellu nafadecengi tauwe nampa yaseng madeceng asellengenna? Yang pertama, al-aqidah. Makessippa appassewanna tauwe ri Fuang Allah Ta'ala. Makessippa akidana. Ku makkeda bawammi sellekka, tapi de'na madeceng akidana, de'pa tu namakessing asellengenna. Ini yang pertama-tama harus diperbaiki, makessippa akidana tauwe, appassewanna tauwe ri Fuang Allah Ta'ala. Afa mega mofa seji selletta makkukkue mengaku sebagai Islam tapi mappasikore-kore. Iya, mappasikore-kore. Naseng mato alena selleng, mateppe mato engkana Fuang Allah Ta'ala, tapi mega ladde mato nonroi metau saliwenna Fuang Allah Ta'ala. Dan inilah memang tantangan perjuangan Nabi yang pertama, persoalan akidah. Bayangkan Nabi, dua periode dakwana Nabitta, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, 13 taunna Nabitta maddakwah ko Mekah, iyemi bawang nalo padecengi akidana tauwe melo nafadecengi Nabitta. Namu iyaro mega mofa de'na melo madeceng. Fa tuli nengngerang mofi to riolona, riolo fa na riolo to matuatta pegaui mappakkue. Cessalaiwi. Iya. Makanya itu, Fangulutta Umar ketika dia menjadi khalifah, wettunna mancaji khalifah Fangulutta Umar bin Khattab, di Mesir, gubernur Amr bin As, Amru bin As menjadi gubernur di Mesir. Ya. Iyaro wettunna mancaji gubernur di Mesir Fangulutta Amru bin As, sininna iyaro fassompa-sompaewe, jokkae sompa-sompawi iyaro nangnge saloe, terutama Sungai Nil, naccia maneng, de'gaga kisellengnge bangsana iyatu. Iya, akhirnya de'gaga pegaui. Fa iyaro Sungai Nil setiap tahun sesuai dengan tradisinna koro kampongnge, setiap tahun memakan korban satu gadis. Iya. Jaji, iyaro nala tumbal tauwe anak makkunrainna, natellengeng koro Sungai Nil sebagai tumbal. Iyaro appadduangenna tauwe koro wettuewe. Jaji, siaga to idi kumae. Yafo kumae biasa masokko'mi, manu. Iya. Iyamiro natiwi. Tapi Sungai Nil korbannya setiap tahun gadis yang ditenggelamkan di Sungai Nil. Nasaba menurut keyakinannya orang di situ, de'na melo menre waina Sungai Nil narekko de'na iwere tumbal. Namate toi tauwe ko ce menre waina Sungai Nil, fa iyamiro patue taneng-tanenna, iyamiro nakkeguna mattaneng-taneng maga. Jadi tumbalnya setiap tahun perempuan. Jadi wettunna namapparenta Fangulutta Umar, dia keluarkan perintah dalam ajaran Islam tidak ada seperti itu. Amru bin As mengeluarkan keputusan, yacca maneng te pegau iyaro. Tapi setelah keluar keputusan, de'na gaga to pegau iyaro, 3 tahun de' denre waina Sungai Nil. 3 tahun tidak naik airnya. Iya. Maseleng manenni fakkampungnge. Maseleng maneng fakkampungnge. Jokka mangoloki fangulutta Amru bin As, aga wasengnge. Fa de'na iya wale tumbar, de' tonga nanenre waina. Makkukkue iko natu tanggung jawab. Iya. Iyaro fangulutta Amru bin As pada waktu itu dia melapor kepada Umar bin Khattab. Waika Amirul Mukminin. Iya, aga naugokeng iye? Na terbukti tongenni, ca tongenni menre waina Sungai Nil, 3 tahun tidak dikasih tumbal. Iya. Iyaro wettue fangulutta Umar, dia menulis surat. Maroki surat ni. Iya. Aga suratna fangulutta Umar dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab kepada Sungai Nil. Nakiringengngi surat Sungai Nil. Iya. Jadi iyaro makkeda dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab kepada Sungai Nil. Aga lise'na? Iya, makkeda fangulutta Umar, "Wahai Sungai Nil, kalau airmu mengalir karena kehendakmu sendiri, maka jangan mengalir selamanya. Tapi kalau airmu mengalir karena kehendak dari Allah, ko elo'na Fuang Allah Ta'ala mu mengalir, mengalirno makkukkue napparelluakko tauwe." Iya. Setelah di iyaro sure'e, nalenni fangulutta Amru bin As, teppangi ki Sungai Nil iye, sure'ku he. Furana nateppang Amru bin As iyaro sure'e, menre toni waina Sungai Nil, dan sejak saat itu hilanglah tradisi mengorbankan perempuan. To malebbikeng ke hadir, aga bettuanna iye caritaewe? Magi iyaro onnangnge wettunna bunge nasalai tauwe iyaro keyakinangnge na de' tonga nenre waina Sungai Nil, karena de'pa namakessing keyakinanna tauwe. De'pa namakessing keyakinanna. Nasalaiwi iyaro jama-jamangnge, nonroi matoi tau ko lalenna atinna. Iya. Asa makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Ana inda zanni abdi bi wa la yukhalifu zannahu." Saya itu tergantung dari sangkaan hambaku. Yero ya engkaka ko kafang masse'na atakku. Yakko nakafaka madeceng, makkoka tu. Tapi ko nakafaka masala, makkoka tu. Makanya aja tasala fahang. Makkeda na biasa tonga je kajajiang ko de' nifegau mappakkutongengngi, memang karena engka mopiki keyakinatta, de'pa nasseddi atitta karena Fuang Allah Ta'ala takkattai. Coba gare fangulutta Umar, engkalingai suratna fangulutta Umar, yakko mengalir ko karena kehendakmu sendiri, aja namu mengalir. Tapi ko Fuang Allah Ta'ala makkatenniko, hari ini mengalir, mengalir airnya Sungai Nil. Jadi to malebbikeng ke hadir, salai manenni iyaro tiloloe massoro-sorong, massompa-sompa. Iya. Makkedaki nirita tonga je nasaba tuli ragu-ragu kita fegau matoi sitengnga-tengngami atitta. Kita harus yakin Fuang Allah Ta'ala. Iya. Iyena farellu ifadecengi, iyefa namadeceng asallengenna tae ko makessingi akidana. Iya. Ko de' namakessing akidata, Bapak Ibu yang kami muliakan, masolangi asallengetta, masolangi. Iya. "Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Iyetu Fuang Allah Ta'ala fura de' naddampengengngi to mappadduae, naddampengeng mua dosa-dosa ri lainnae appadduangnge ri sesena nafueloe Fuang Allah Ta'ala. Bettuanna ada iye aya'e, yakko engka tau mate ko lalenna appadduangenna, de' nengka natoba nampa mate, maka dia kekal dalam neraka, de' gaga addampengenna. Iya. Iye mua yakko wettunna tuo, fura mengkalinga carama, tamani fahanna, tamatoi teppe'na, natobakengngi sininna iyaro jama-jamanna, insya Allah itarima toba'na. Iyami namassu de' naitarima toba'na to mappaddue, yakko mate ku appadduangenna, de' nagaga addampengenna. Beda dengan dosa lain. Iya, ko dosa-dosa yang lain, yakko mate tauwe nafura icalla ko lalenna ranaka, naselleng mua namate, dia akan kembali masuk ke dalam surga. Akhirnya, tapi ko mappaddua kekal dalam neraka. Kenapa? Karena akidahnya yang rusak. Ya, akidahnya yang rusak. Makanya iye farellu sebenarnya ifadecengi ladde. Ya, farellu ifadecengi ladde. Dan hal ini sebenarnya sangat bahaya. Biasa gara-gara cedde'mi namasolang akidaewe, de'ni fahang alewe. Iya. Ada sebuah cerita, engka iyaro seddi kampong, ko pintu gerbanna iyaro kampongnge engka aju loppo. Ya, aju loppo. Menurut pemahaman yang selalu disebarkan orang di situ, nigi-nigi lalo koro seddena ajue, na de'na sidekka, majeppunna engka matu melo kenna-kennawi abala. Menurut keyakinan orang di situ. Iya. Tappa engkapo seddi anak kallolo, makessing sa ibadana ero anak mudaewe. Lalo koro fong ajuewe, kami to je fangonranna. Lo i lalo, itaha koro fajagana. Maka desa wacciaki lalo, tapi loka parengerangiki. Yakko engka tau lalo ko fong ajuewe, na de gaga nabberang, majeppunna engka abala melo kennawi, idi mani, loki galabe matteru, yarega engka melo tabberang. Makkeda ero anak mudaewe, na tau baru kaje kasi tama ko kampongnge, de to gaga-gagaku tiwi e, aga lo wabberang? Iya. Makkeda ero fajagana, fakkubawanni, fa de gaga-gaga mutiwi, lalemmu bawanna muassidekkangeng. Makkeda aga yaseng yassidekkangeng lalengnge, makkeda aseng antri tauwe tama. Iyaro kaminang mariolo iya matoro tama, imonri, imonri fi. Jaji makkukkue nasengnge, nasaba engka ko tu de gaga-gagamu, lalemmu na muassidekkangeng, falabani jolo tauwe sesa, dua tellu tau, imonri fi mulalo, muassidekkangenni asenna lalemmu. Iyaro anak mudae naengkalinga tonga adanna ero tauwe, nafalabani jolo tauwe, imonri mani alena natama. Iya, menurut riwayat, setelah anak muda ini meninggal dunia, dia terhitung sebagai orang yang musyrik, mappadduaki Fuang Allah Ta'ala. Magai? Gara-gara iyaro nange fura lesse akidana. Makkeda engka nonroi metau saliwenna Fuang Allah Ta'ala. Masa de'mi nato massidekka koro fong ajue engka abala melo kennaki. Nayakini adanna fangonrangnge onnangnge, nassidekkangengngi lalenna, gara-gara iyaro de nengka natobakengngi namate, dia termasuk orang yang rusak akidahnya. Jadi makanya itu malebbikan ke hadir, fakessingi ladde'i keyakinatta. Iya. Aja natuli ero itang, na iyeje ro napegau to riolota, na to salama-salama. Iya. Riolo fana riolo, na iyaro je tuli napegau to matuatta, na to salama-salama. Tacoba mui salaiwi salama matokki. Iya. Salama matokki, coba gare mitai pendudukna Sungai Nil nonnangnge, pendudukna Mesir e. Metau ladde salaiwi keyakinan riolona, tapi setelah ada pemerintahan Islam, nasalaiwi, salama matoiwi. Iya. Afa amma na salama, salama mi ko lino na de tasalama ko ahera. Iyaro tasappa salama, salama ki ko lino, tasalama mato matu esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Fakkua salamakengnge bawa ko lino, sedangkan kafir e salama-salama. Coba gare lihat Firaun. Sifungenna tau Firaun de nengka nakennai lasa. Iya. Jaji ko salama-salama mi bakko lino, de'pa narissa salama ki ga ko ahera. Iyero taccue ri petunjukna agamae, ko loki salama ko lino, salama to esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Ya, jadi ini persoalan akidah. Fassewwa iyaro atitta Puang Allah Ta'ala mani bawang isompa. Katoje tu tau makkeda, "Ai, de, na Fuang Allah Ta'ala matoje, Ustaz, usompa." Iya. Iya. Walami perantara iyaro ajuewe. Walami perantara iyaro batue. Walami perantara saloe. Manengka iyaro melo tala perantara. Fega malebbi rufa tauwe na iyaro. Aja na nakkoroki mala perantara, yakko idi assempajanni, assempajang penniki, marellau langsungki Puang Allah Ta'ala, degaga cau lebbi rufa tauwe. Iya, manengka iyaro onrongnge lo yala perantara. Fangonranna ajuewe, mammata setami fangonranna. Fega malebbi rufa tauwe na setangnge. Iya. Yakko kisaloe olokolo'mi, fega malebbi olokolo'e na tauwe. Masa iyaro lo yala perantara. Iya. Jadi ini yang perlu ke sebenarnya ifikkiriki, to mappikkiri mato. Makanya itu Nabi Ibrahim, wettunna fura nancuru berhalana Raja Namrud, nafaggenoi wase seddi maloppoe. Iya, magi nafaggenoi wi, loi papahangiwi. Iya, furana nafaggenoi wase, Iya, engkani Raja Namrud lesu, macai ladde'ni. Wah, iniga na mancuru manengngi fuatta e. Kamanani hancuru e, berantakang e. Seddi mani bawang nasesa, napaggenoi tofi wase. Ya, liwat caina Raja Namrud, diselidiki, diselidiki, ternyata satu-satunya laki-laki yang tidak ikut berburu adalah Ibrahim. Alena tona tuli callai berhalae. Jadi tuduhan langsung Ibrahim pegau iye, dipanggil. Yobbini Nabi Ibrahim, ifawangiki Raja Namrud. "Ibrahim, iko mancuru manengngi fuatta." Makkeda Nabi Ibrahim, "Niga makkeda?" Bara iyetu naseng maloppoe macai'e, majjallo, najallo manengngi sibawanna, nancuru manengngi, fangka toje tu wita maggenoi wasena. Makkeda Raja Namrud, "Nulle malikko Ibrahim. Manengka berhala melo mancuru manengngi sibawanna, na de naulle kedoe, de to gaga nyawana. Manengka lena lo mancuru manengngi sibawanna. Malino tu Ibrahim." Makkeda Nabi Ibrahim, "Dessa ya umali, nulle iko maling." Iya. Yakko de pale naulle kedoe, de naulle mewai alena, magi nengka iyaro musompa? Manengka iyaro musompa? Namu alena de to naulle mewaiwi, namu alena de to naulle passalamai, masa iyaro melo musompa? Iya, de narisekkada iya ga maling, iko ga maling. Ya. Jadi kueni fatama akkalengnge we, secara logika saja tidak bisa diterima. Amo alena masa iyaro melo yala perantara. Nengka Fuang Allah Ta'ala wedding yonroi marellau. To malebbikkeng ke hadir. Jadi ini yang pertama, iyafa nayaseng makessing asallengenna tauwe, yakko makessingi appasewanna ri Fuang Allah Ta'ala. De'na gaga naseng lasaiwi, de'na gaga naseng padisingiwi, de'ga wedding malengi dalle sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Jaji ko engka farellutta, langsungki mellauki Fuang Allah Ta'ala. Itu orang yang bagus akidahnya. Jadi itu yang pertama, iyafa nayaseng makessing asallengenna tauwe, yakko makessingi akidahna. Yang kedua, iyafa nayaseng makessing asallengengnge, yakko makessingi syariae. Syariat. Sempajangnge, fuasaewe, sekke'e, iyatu yaseng syariat. Jaji ko engka tau naseng alena selleng tapi cia massempajang, de'pa tu namakessing asellengenna. Ya, cia suju. Jaja lalo tamateppe makkeda engka tau mareppe ki Fuang Allah Ta'ala tapi cia massempajang. Iya. Karena iyatu agamae yang kedua isinya agama adalah syariat. Yakko onnangnge akidae adalah pondasi, syariat adalah tiang. Makanya itu as-salatu imaduddin, sempajangnge tianna agamae. Jaji koloki termasuk tau makessing agamata, makessing asellengetta, fakessingi sempajatta. Iya. Fabbene naita je tu tau akiba'na ko de nassempajang, na dega tau de nalo massempajang. Iyaro idi sellengnge bene irita akiba'na ko de nato massempajang, na metau ladde tau de nassempajang. Makanya itu pada zaman Nabi, engka unta pura ilellukki fuanna lo yuno. Ilellung lo yuno. Lari maddakka iyaro untaewe ki Nabitta, "Ewaika surona Fuang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Magi je mulo muno untamu?" Makkeda, "Wellini masoli surona Fuang Allah Ta'ala, dekki soli hatu welliangnge, loma tekeri, loma makkegunangngi tanagana, natuli larimi kajili-jili, cei tekeri, lebbisi saugere." Makkeda Nabitta koro untae, "Iko memang je fale sala." Iya, iko sala. Nellino tauwe masoli, magi mucca tunruki fuammu, pantas kolo itempunoko. Makkeda ro untae, "Dessa ucai tekeri surona Fuang Allah Ta'ala. Metau maje tuli mewai sibaye tu tauwe. Tuli jokka-jokka rombonganna, de nengka nassempajang issa." Ya, jaji ko jokkani naseng dangka de nengka nassempajang issa, metauka mewai siba amma turungi faccallanna Fuang Allah Ta'ala, na iya nacalla to. Jaji amo untai metau to mewai sibawa de nassempajang. Iya. Iya. Namo untai mapparafa to pada samanna Nabitta. Amagai, naitai akiba'na, naissengi akiba'na. Jaji benne taitai akiba'na ko de nassempajang tauwe, nametauki salaiwi seddi wettu sempajang. Iya. Iyatu ko de nassempajang tauwe, iya, di antara hukuman-hukumanna engka faccallanna ko lino, engka faccallanna yakko madangi, engka faccallanna ko kuburu'e, engka to faccallanna. Hilangkan keberkahan dari umurnya. Teddengngi barakka'na umuru'na, teddengngi barakka'na atuo-tuongenna. Aga ko tuoki malampeni sunge'e, doro-doro'ni, tapi dega barakka'na. Yakko de'na to massempajang, de' nabbarakka atuo-tuongengnge. Na iyatu tau de' nassempajang tidak diangkat doanya oleh Allah, tidak bisa menembus langit. Ko de' nassempajang tauwe. Yakko de' nassempajang tauwe, dihilangkan cahaya kesalehan dari wajahnya. Cobani mitawi, ko de' nassempajang tauwe, sisala cakka'na rupanna fassempajangnge siba de' nassempajang. Namo maga futena, yakko de' nassempajang, yaseng toi rita cahayanya orang-orang yang salat meskipun dia orang hitam. Iya, kenapa? Karena ada cahaya kesalehan dari wajahnya. Iyaro metto faccallana tau de' nassempajang, ifateddengngi cahaya kesalehan dari wajahnya. Di antara lagi hukumannya di dunia bagi orang yang tidak salat, fura de' nalolongeng barakka pole ki fadduangenna to mateppe'e. Ko melo duangngi to mateppe'e secara umum, orang beriman, orang muslim, de' gaga bagianna tau de'e nassempajang. Itu di antara hukuman-hukuman di dunia. Yakko lo'i matu mate hukumanna tauwe ko de' nassempajang, mati dalam keadaan kelaparan. Kedua, mati dalam keadaan kehausan. Yang ketiga, yang paling berbahaya, ko de' nassempajang tauwe, dicabut nyawanya dalam keadaan tanpa iman, tidak bisa mengucapkan kalimat syahadat. Nauzubillah min dzalik. Iya. Iyaro yakko de' nassempajang tauwe di dalam kubur, yakko de' nassempajang matu tauwe, iya, ifancajingengngi afi ko lalenna kuburu'na. Iya. Itu yang selalu membakar sampai hari kemudian. Kemudian ko de' nassempajang tauwe, icifi ko lalenna kuburu'na sampai sirafeke buku-buku arusu'na. Iya. Kemudian ifancajingengngi seddi ula sessai sampai datangnya hari kiamat bagi orang-orang yang tidak melaksanakan sholat. Luar biasa, Bapak Ibu, akibatna ko de'na to massempajang. Lino ahera anrasa-rasangeng kerugiannya bagi orang-orang yang tidak salat. Makanya saya selalu menyampaikan, aja' na tasappa ilalenna de' tassempajang. Ya, aja' na tasappa ilalenna, tasappa mani lalenna fekkogi na wedding tafegau sempajangnge. Iya, iya mani ro bawang, fekkogi carana tasappai na wedding massempajakki, taccedde, taccedde, taggurui, taggurui, wedding ammani ifegau sempajangnge. Sikumatu yagguruinna, ifegau'na taccedde-cedde sampai sempurna pelaksanaan salat kita. Yakko madecenni, insya Allah, idi'na tu tau salama lino, salama akhirat. Iya. Jadi ini yang kedua, iyefa na madeceng tu asellengetta, yakko irule molaiwi syariatna agamaiwe, terutama pelaksanaan salat lima waktu. Kemudian yang ketiga, iyefa na makessing asellengenna tauwe, yakko makessingngi muamalah, assifa benru-benrusenna fadanna rupa tau. Jadi ini, yang ketiga tadi, iyefa na makessing asellengenna tauwe, yakko makessingngi muamalana, assifa benru-benrusenna fadanna rupa tau. Jaji, yetu agamaewe to malebbikeng ke hadir, yetu yasengnge asellengeng tennia bawang sempajang, tennia bawang puasa, tennia bawang hubungan kepada Allah, tapi juga perbaiki hubungan dengan sesama manusia. Iyefa na wedding salama tauwe ko makessing iye duae, hubungan dengan Allah dan hubungan dengan sesama manusia. Puang Allah Ta'ala manessa meni de to salama. Ko de mena tassempajang, masola meni akidata, makula meni syariatta, de na to salama. Tapi sebaliknya juga begitu. Namo makessing hubungangnge Puang Allah Ta'ala, makessing sempajangnge, makessing puasaewe, tetapi masalai hubungatta padatta rupa tau, wedding tokki mancaji to bangkero esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Pura Nabitta tuda-tuda sibawa sahabae. Iya. Iyaro tuda-tudanna sibawa sahabae, makkutana Nabitta, "Atadruna manil muflis?" Hei, misseng muga fega yaseng to bangkero? Engkana sahabat mette, kada yasengnge to bangkaro surona Fuang Allah Ta'ala, ko cappu manenni modala'na, inrenna mani bang mompo, to bangkaro asenna. Makkeda Nabitta, bangkaro mato asenna yetu, tapi tenne yaro ya waseng bangkaro. Mega jawabanna sahabat e, sampai engka sahabat mala kesimpulan, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Fuang Allah Ta'ala mi nasurona missengngi fega yaseng to bangkaro, bettuanna ada cauni. Padega lo tuju jawabanna? Iya. Aga nafau Nabitta, "Innal muflisina minal ummati." Na iya to bangkaro'na ummakku esso ri monri. "Mayyati yaumal qiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin." Tau takkappoe ri esso ri monrinna Fuang Allah Ta'ala, natiwi appalanna sempajanna, natiwi appalanna fuasana, natiwi appalanna sekke'na, natiwi maneng decenna napangolo ki olona Fuang Allah Ta'ala. Eh, Fuang, engka manenni deceng pura ifegau'e. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Tamano suruga, saba mega decemmu." Iya. "Wa ya'ti qad syatama hadza." Tappa takkappo to furae nakkada-kadai. Ajasana jolo, Puang. Iya. Mega tonga tu decenna, makessing tonga sempajanna. Tapi wettunna to ki lino, Fuang, nafoji makkada-kadaiki. Namo ki tengngana to ege napakasiri toki, Puang. De ulle mewe ko lino, makkukkue Fuang eloka manuntu. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, ale appalanna sempajanna. Nakkamajara si sempajanna. Jadi bahayana itu ko yakkada-kadaiwi tauwe. Kadamani, wah, katoje tu tau bangga-bangga. Iya, nasau akkada-kadai anu ko tengngana to ege de nengka namette siseng. Iya, bangga muaki ko lino de namette, tapi esso ri monri fi tu matu namette. Iya, mette tu matu, agatta takkamajareng, decetta takkamajareng. Iya. Wa qadzafa hadza, takkapposi to furewe nacarita monri. Hati-hati ki bu ibu, maccarita monri. Iya. Takkappo to fure nagosip, nacarita monri. Eh, Fuang, ajasana jolo. Fura to iya tu tauwe, alena napallebbangi jaku ki tau egewe. Iya. Dessa jega tau missengi tapi lele-lele caritawi. Namo dega fammulanna caritae tuli nafallebba to, iya anu mappakku mappakkue, iya anu mappakku mappakkue, tuli lele caritai jana tauwe. Iya. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, wajai tauwe. Yala si appalanna sekke'na, yala appalanna fuasana, nakkamajarsi. Mega ladde to nacarita monri. Makanya itu Fangulutta Hasan Basri, yakko engka tau nengkalinga carita monriwi, nakiringangi sure. Nampa noki, "Terima kasih atas sumbangan amalnya." Iya. Hasan Basri, nakiringa sure, ko engka nengkalinga carita jana, tappa nakiringami sure, "Terima kasih atas sumbangan amalnya." Nalengi hadiah, nampa nokira sure. Bettuanna ada muaja ka to sori monri. Iya. Jadi takapporo na to fura nacarita monri, makkeda alasi, nawaka majarasi fuasana. Wa akala mala hadza, de nametta, ih, takkapposi to fura nala gaganna, majatonga saje tauye. Iya. Furani engka tau nakkada-kadai, nacarita monri, nalasi agaganna tauwe. Makkeda, "Fuang, wettunna kasi to kelino yetu tauwe macca ladde, naco accaka, nala gagakku. Iya, tanaku nafassura-sura. Iya. Nala gagakku, yarega nafalette fappala'na, macca to mappala, nafalolo-lolo fappala'na. Iya. Iya, aja kamana makkaraki de to jaga mitaka, de tu nalapori matu esso ri monri. Ai de, naisseng matu esso ri monri. Iya, namo dega mitaki, afa engka Fuang Allah Ta'ala makkita, engka catatanna malaika'e. Eh, Fuang, fura wettunna tokki lino yetu tauwe, Fuang, nale agagakku, makkukkue loka manuntu, Fuang. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, ale appalanna sekke'na. Loni nangi cappu mana decenna tuli nakkamajareng, nakkamajareng, na de nafaja fattuntu'na. Iya. Loni tama suruga, tappa taggilingi tama ranaka, nasaba cappu manani decenna nakkamajareng, na mega mofa fattuntu'na. Yakko cappuni decenna, jana sitauwe yalengngi. Jadi fina tattambani ja'na, nacappu decenna, tau lo tama suruga, igettengngi tama ko ranaka faccallanna Fuang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, iyanaro yaseng to bangkero. Mega decenna, makessimmi hubunganna Fuang Allah Ta'ala, tapi majai fadanna rufa tau. Iyanaro nakenna Fuang Allah Ta'ala ko lalenna akorang malebbi'e, "Duribat alaihimus zillatu ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Matunai tauwe fega-fegawi monro, kecuali naulle fi padecengi hubunganna siba Puang Allah Ta'ala, napadecengi toi hubunganna fadanna rufa tau. Iya. Makanya itu yang ketiga, iyefa namakessing asellengenna tauwe, yakko makessingi muamalana, assifa benru-benrusenna fadanna rufa tau. Ya, itu yang ketiga. Kemudian yang keempat terakhir, iyefa nayaseng tae makessing asellengenna al-akhlak, yakko makessingi ampe-ampena. Ampe-ampena. Nabi Muhammad itu diutus, "Bu'istu li utammima makarimal akhlak." Iyaro iya naseng Nabitta nautusukka Puang Allah Ta'ala untuk padecengiwi ampe-ampena rufa tauwe. Jaji yakko loki to malebbikeng ke hadir makessing asellengetta, tafakessingi sifat-sifatta, fakessingi ampe-ampeta. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh bagi kita semua. Maga iyaro Nabitta, Puang Allah Ta'ala mengakui akessingenna ampena Nabitta. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Majeppunna iko Muhammad, punnaiko ampe-ampe yang luar biasa kessinna. Bayangkanni Nabitta, Anas bin Malik pernah bercerita, 10 ka taunna mancaji pembantu ki bolana Nabitta, de nengka wengkalinga Nabitta maggera-gera. De nengka wengkalinga Nabitta maloppo-loppo saddanna. De nengka wengkalinga nacairi benena. De to nengka nacairika. 10 tahun jadi pembantu ki bolana Nabitta. Luar biasa Nabitta. Onro kasina ampena Nabitta, engka nengka Nabitta nalesu tengnga benni. Iya, lesu tengnga benniwi. Naketto fintunna bolana, cefa seddi pangulutta Aisyah. Nafallebbai sarubanna ki olona fintue nampa matinro. Talinga tengnga benni pangulutta Aisyah natimpa pintuewe, naite Nabitta matinro ki olona fintue. Yaseng yolo melo addampeng Aisyah, yolo fi melo addampeng Nabitta. Addampengekka ndi, matengngekka lisu, matinro mani wengka, terpaksa matinro na ki olona fintue facciaki talinga. Ya. Ya, fu idi biasa oroaneta makkukkuewe. Ya. Alena tofa matengnga lesu, pole tomi maddomeng. Ya. Pole maddomeng tengnga benni matengnga lesu, nateddu benena cia talinga, naroroi. Iya, de'pa kasi namakessing talingakenna makkunrainna sekkarupani nafadangngi, makkunrai aga je nasa iye matinroe, cia talinga e, samanna dega farengaranna, na de messa narengarate ko matinroi. Iya. Iya. Ini yang harus kita sadari. Nabi itu luar biasa akhlaknya. Sampai 10 tahun sibola Anas bin Malik, de nengka nakosaraki makkunrainna. Iya, de gaga tau nakosaraki Nabitta. Sampai anak kecil pu de nakosaraki Nabitta. Bayangkan Nabi engka nengka nefa-efa i seddi anana, wettunna nefa iyaro ananae, tappai teme fakianna Nabitta. Iya. Mace indo'na, "Manengka muteme surona Fuang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Aja na muacairiwi anakmu, iye wajukku e wedding moi sessa yakko marotai, tapi ko atinna anakmu malo, masussa yobati." Iya, itu luar biasanya Nabitta. Jadi akhlaknya Nabitta luar biasa. Iyaro Nabitta yakko majjama-jama i tauwe de nagettengi limanna ko tania tauwe gettengi jolo. Yakko mabbicarawi tauwe Nabitta na majjama-jama de nafalessei fakkitanna yakko tania tauwe palessei fakkitanna. Ya, fu idi majjama-jama toki, maccarita toki. Iya. Kenapa? Menjaga perasaan orang lain. Menjaga perasaan orang lain. Onro kasina ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, napagurang Nabitta, ko genna katellu, aja lalo nabbici-bici dua tau, de nafarengkalinga ro seddi, tersinggungi tauwe. Begitu Nabi menjaga perasaan orang lain. Jaji ero ampena Nabitta luar biasa kessinna. Makanya yetu pengikutna Nabitta masengengngi alena maccue ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, usahakan perbaiki akhlak kita. Tafadecengiwi ampe-ampeta. Jadi iyena eppa e fassalengnge, iyefa nayaseng madeceng asellengenna tauwe, yakko naullei padecengiwi onnangnge eppa e fassaleng. Yang pertama, bagus akidahnya. Yang kedua, makessing syariatna. Yang ketiga, makessing muamalana. Yang keempat, makessing ampe-ampena. Insya Allah, iyanaro naseng Nabitta Islam secara kaffah. Masuk Islam secara kaffah, dan inilah orang-orang yang insya Allah salama esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Salama ko lino, salama to matti esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Saya kira demikian yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan lewat kesempatan ini, iye nassabari nola lete hidayana Fuang Allah Ta'ala. Nasaba magai, iyetu idi faccaramaewe hanya sekedar perantara hidayah. Iya. Yang memberikan hidayah adalah Allah. Allah yang memberi hidayah. Nasaba benne rufa tau yang memberi hidayah, de'na kafere amurena Nabitta. De'na kafere nenena Nabitta. De'na kafere ambo'na Nabi Ibrahim. Tapi karena bukan manusia yang memberi hidayah, maka kafere maneng iyaro onnangnge. Tapi jadi iyaro onnangnge yellaumiki Fuang Allah Ta'ala, mudah-mudahan yang saya sampaikan ini iye nola lete hidayana Fuang Allah Ta'ala, nato lesuki laleng madecengnge, insya Allah salama lino, salama akhirat. Iya. Mudah-mudahan pada iniakangngi sebelum isale onrongnge, iniakangngi ko lalenna atitta, insya Allah saya ingin mengikuti apa yang saya dengarkan tadi. Nasaba nigi-nigi tau mengkalinga bicara madeceng, naniakemmui melo pegaui, Fuang Allah Ta'ala battikki laksanakangngi niatta. Tapi kongka tau mengkalinga bicara madeceng namacai, mabboko atinna, bahkan berlaku sombong terhadap ucapan itu, fina mabelani tu hidayana Fuang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.